Ti di gweld y sketch a baby? Wel, sydd dath i Bryn? Ddim yn ffôl o gwbl yn gyfell. O'n i'n disgwyl o cweit fo'r Andy, chwaith. Pam, be ges di swper neithiwr lle? O, yn bit fancy. Kept it simple. Dau ddarn o dost a low cholesterol spread. Orco. Ti ar diet na be? Watcha di'r diet ma. Nhw'n gallu bod yn berig, cofia. Nid arfaran i ni gybyw dyn. Ddim ar diet, mwy fatha change of diet. Beth fel? Dwi'n vegan. Be fatha Spock? Nac i'r wombat. Vulcan o Spock, de. Vegan dwi. Wel? Be sgan ti ddeud? Dwi'n yn siŵr be i ddeud i fod yn onest efo ti, Bryn. O be am llongyfarchiadau, Bryn? Llongyfarchiadau? Ti eisiau byd y longyfarch di am droi yn vegan? Beth lleia sydd ti'n gallu neud? Llongyfarchiadau, Bryn. Diolch, Glyn. Dim di bod yn hawdd, sti. Na chdi. Na chdi, dwi'n siŵr. Esbryd ti wrthi? Amser cynio ddoe. Ges i ddwy spam fritter a barasain. Bloody lovely, actually. Wedyn ges i'n harog yn yr eogrwydd mwyaf. A si boeni am be fydd tynged ein plant. Sgyn ti'n plant? Na, goes, dwi'n gwybod, ond dwi'n ymwybodol o'i bodolaeth, yn ydyn nhw. A nes i feddwl yn un be fydra i, Bryn Pyrfus, wneud i wneud y blaned ma'n well ac yn iachach ar gyfer dyfodol ein plant. A plant ein plant. A plant, plant, plant ein plant. A plant, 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 plant. Cydwybodol iawn, Bryn Bach. Diolch, Glyn. Be wneith i swper yna lle? Mixed meat kebab. Mixed meat kebab? Chicken, lamb, doner meat, triple crown, mixed meat kebab. Dwi'n gwybod beth i mixed meat kebab, ond beth ydy'n cael mixed meat kebab os ti'n vegan? O pam? Cos di vegan sy'n mynd bita cig? Mae Sandra, sy'n gweithio yn y llyfrgell, yn dweud bod ni'n vegetarian. Ond mae hi'n dal i bita pysgod. A mae chwaer i, Tina, sy'n hefyd yn dweud bod ni'n vegetarian, yn bita chicken. So os ti'n iawn i'r ddwy yna, dweud bod nhw'n vegetarian, ond dal i bita pysgod a chiw iar, mae'n iawn i fi dweud bod fi'n vegan er bod fi'n bita cig. So, ti'n vegan, ond ti'n bita cig? Be ti ddim yn bita lle? Wel, llaeth, wyau. A dyna sy'n qualifio ti fel vegan? Yeah. So, ti'n mynd cael llefrith yn dy baned bob bore, dim mwy? Mae hynny'n wahanol, dwi. Be ti'n feddwl? Wel, llaeth efo rhywbeth, oedd a cereal neu paned, mae hynny'n iawn, dwi. Ond ar ben ei hun, na. Di beth efo wyau. Di ffrio, di potio, di berwi, di sgramblo. Na, ond mewn cacen a chrempog. Lovely. So, gam i ddall hyn yn iawn o'n. Ti'n vegan, ond ti'n bita cig. A ti'n mond yn bita llefrith a wyau os dyn nhw wedi cael eu mixio fewn efo rhywbeth arall. Yn union. Ti'n yn gall. Vegan sy'n bita cig. Rhyfedd o fyd. Ia, Glyn Bach. Rhyfedd o fyd. Rhyfedd o fyd.